aga me oleme küsinud Eesti inimestelt ka, et kuidas nemad rahul on ja siin on vastused. Sest mulle tundub, et liiga palju on möla ja liiga vähe on tegusid. Ma arvan, et siukest vihkamist, siukest rahva lõhestumist, sellist ära panemist, salvasti ütlemist, et siukest asja ma ei mäleta, et oleks olnud. Et ma saan aru, et see on kahepoolne, see on nii opositsiooni kui koalitsiooni omavaheline suhtlemine, mis haarab rahvast, aga selle suhtes ei saa ju rahul olla, et see võiks kõik olla kuidagi intelligentsem. No siin vastajatel ehk ei olnud klaas nii pooltäis kui sinul oli.